right. I guess I have a job to do. Take a good look. I won't be here for long. A batalha vai começar. Cinco, quatro, três, dois, um. Que comece a batalha. O inimigo matou primeiro. O inimigo eliminou dois. Ooh, I like the heals. That's not ready yet. Good game. Good game. Attack the objective! On my way. Group up. Ride the lightning! Don't regret that. You smell nice. I am a stampeding tortoise. Enemies on the right flank. Enemies behind us. Enemies behind us. Give them hell. Come and get me. Attack the objective. Prorrogação. I can't do that. Oh, God. So cool. Time's ticking. The power of the abyss. Eliminações dupla. Attack the objective. Attack the objective. Attack the objective. Attack the objective. Something special. I amaze myself. Onda de matança. Together, we are strong! The stars grow dark. I'll take it. O inimigo fez uma matança.
got hotter. They're getting frisky. I see. O inimigo fez uma matança. Don't push your luck. Stop hitting me. Poof. Faltam 30 segundos. You've earned the God's gratitude. Attack the objective! Hit the spot, healer. Enemies behind us! That's 15 segundos para terminar. O inimigo está massacrando. 9. O inimigo está massacrando. 7. 6. O inimigo eliminou 4. 2. 3. 2. 1. No problem. Okay. Attack the objective. Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Cinco, quatro, três, dois, um. My special touch. I got hotter. You're mine. I like the feel. Enemies are firing. Get the hell. On guard. O inimigo está incontrolável. Eliminação tripla. Onda de matança. Eliminação quádrupla. Eliminação quíntupla. Cinco na sequência. Good game. Thanks. Attack. Empurre a carroça. My strength fades. Ooh, rough. Sorry. Stop hitting me! Oops. Come and get me. O inimigo fez uma matança. O inimigo fez uma matança. Stop dying, you fools! Behind us! Uma matança. I'm so... My watch is abandoned. Attack the objective!
O inimigo fez uma matança. Onda de matança. Not like this. Grupa. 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 Lightning. Behold the power of the abyss. Onga. The stars fell their doom. O inimigo dominou. Faltam 30 segundos. O inimigo eliminou dois. Ups. 15 segundos para terminar. 10, 9, 8. O inimigo 7, fez uma matança. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Grupa! Ups! Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Attack the objective! Attack! Ups! Sorry. 5, 4, 3, 2, 1. It's a grokbok. My special touch. You're I got fine. Hotter. Ooh, I like the heels. Stay down. This is not the day I die. Stop dying, you fool. O inimigo está massacrando. Group up. Give them hell. O inimigo fez uma matança. Come o inimigo está me. Massacrando. Time ticking. Eliminação. Eliminação tripla. Onda de matança. O inimigo eliminou dois. The only language they... Don't push your luck. Attack the objective! On my way. On my way. On my way. Cards are down. Something special. Get out! We are... Enemies are firing on me. I can't do that. Behold the power of the abyss! Defenda. Not like this. Watch your backside. Just try and touch me. Ooh, rough. I brought you a present. O inimigo fez uma matança. I got hotter. They're getting frisky. Except this gift. Beauty never dies. It's a grokbok. Give them hell. Don't push your luck. O inimigo fez uma matança. O inimigo eliminou dois. O inimigo está massacrando. O inimigo eliminou dois. O inimigo está incontrolável. Onga!
Potter, I brought you a present. Eliminação dupla. Segundos para terminar. Grupa, grupa. Don't push your luck. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O inimigo fez uma matança. That's not ready yet. Pretty good. Attack the objective! Capture the objective. Attack the objective! Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Cinco, quatro, três, dois, um. Cards are down. It's a grab. My special touch. I got hotter. Hit the spot, healer. You're mine. Enemies are firing on me. A good couple. Touché. Attack the objective. Onda de matança. Knowing they may become prey. Something special. Time's ticking. Not like this. Stand fast. Prorrogação. Good game.